Hai. SI buka paket. Ada yang tahu ini apa? Nah, ini tuh. Virgin coconut oil. Disclaimer. Aku nggak di-endorse ya. Ini adalah paketku. Yang kedua, satu botol isinya 500 ml. Aku beli 2 botol. Total 1 liter. Sekarang nggak perlu beli obat batuk lagi. Karena minum su aja. Aku sembuh. Packingnya rapi. Bubble wrapnya bikin aman produk. Ada yang tahu feel kandungnya apa? Biasanya bangun tidur atau mau tidur, aku minum flu. Salah. Minum pakai sendok. 1:2 sendok cukup. Selamat mencoba. Salam sehat selalu.